Kajing pulih ng kitab umalaki nong likto lupa. Kalenong ngabalay, kadukot ka manengkong hadu basaw. Kalenong basaw dukot san hadu henriu. Utray blayu ong kumni hakmi ngapha yo nong lam kubor jonga. Man pen kre ikalenti haswa jonga. Wad utray ba piwan unwan kendit sa katempel jongu. Unong lam kubor coba jutang yo ba pitrang hakmi uwan uong utray kipai. Manoken bala bansya kasngi jong kajingwan jong man manu bala banyeng endau upau. Nabaulong kum kading unong prang bat kasabon kinong sajan. Unsyong kum unong prang bat unong penkhod rupa. Bat un penkhod iki kun senrang ulebi. Bat un prang iki kum ya kaksiar bat kerupa. Hadu baginwan ra kijing terwa kebadai hautrai. Hangta kajing terwan juda bagi Jerusalem kin selong ki bapen subhay utray kum hakipor men barem matkum hakipor ki balaleng hakmi ngan pha shapi yo nong itulpa Ilija shua ban poi kata kasni bakraw bat bas ngutrim jong utray wan sapan phai ki donut jong ki kpa shiki khun jong ki badiki donut jong ki khun shiki kpa jong ki lem kumta ngan wan banlen shop ya kari da ka jingdem kaktien jong utray kajing puli naga gospel bakut kat kum ulukas kalenong kabanengkong kadekot san punyew adu riu pun riu. Kisngi kilapura bak Elizabeth kan kha bat kala kha kun senrang bat ki marjan marpa bat ki kur ki jat jomka kile usngo kumno trai lathe karhaya la kaching sebun halor jomka bat kilai kemen lang bat ka bat hakas sngi ka bapra tilawan ban ot share khulung bat kilamud ban ai kerteng u usakria daka kerteng ku pa jong Henry ka kami jung kalaong om day kumta en khot ya uyo anes. Kilaong haka Henry phim don kur manu ubakum kani ka kerteng. Kila pen idang hau kupa jung man kali ka kerteng ka bakum no mon man ai. Ulapan ka ding nang kenap pan ulatho ka kerteng jung kalong uyo anes. Baro kila ya lengok ngan markom tahi kasentur jong kalaplit bat utliet jong ulalan bat ulakren yaro yu blai bat kajingting kalawan habaro gi paramarjan jong ki syapang gine ki iki layalap hakaleng karilum judia bat baro kito ki blai sngewe ki kila tengkai yaki hala ki donut ki wan salong ubakum uniu kunlung namar kati jong trai kaladon badu gospel jong trai